wa ũmũnthĩ, na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 1:30, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ witũ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 24, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Nĩ vamwe na Mũyumbe wa Matũngũlũ Mũtinda Mũle kwenda ene nthĩ na atongoi Ũkamba maũngame na Kalonzo. Komitii ya ũiiti mbungenĩ ya Senate kũtambũka Machakos Level 5 na kũkathĩĩa ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũsu. Atandĩthya ala manomboewe ivanda Kitui kũtĩsya kũtwaĩĩsya maandamano manene wa kwambĩlĩĩlya. Na ĩseso ya kũthũngũlũla amũika walany'onĩ wa Nyota kũtwaĩĩw'a, mũyumbe Nyoro ayenda ilovia syongelwe. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ yu nĩ ũmanyĩthye, na o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, nĩtwĩthaa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ ĩkũlyo yĩĩ twĩkũlĩtye silingi 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ yĩ ngwatanĩo na World Bank kana Vengi wa Ndunia kwa amũika 70 kĩla ward nĩsianĩte kũvĩndũa mathayũ moo. Silingi 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ yĩ ngwatanĩo na World Bank kwa amũika 70 kĩla ward nthĩnĩ wa walany'o wa Nyota nĩsianĩte kũvĩndũa mathayũ moo. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Mawoni maku nĩngũmasoma o tũendee. Twambĩĩe vilingi. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mũtinda Mũle nĩwakũlya ene nthĩ vamwe na atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nzikayonĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Aiweta mbaĩ ila ingĩ syonthe nĩsyonanĩtye wendi wa kũũngama nake. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ, Mũle nĩwaweta kana Kalonzo no kwĩthĩwa ayoseleela ngalĩko ya ũlei vala ĩtiĩlilwe nĩ mũtũtia Raila Odinga, ayenda amũika kwosa kula kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũneena wasya woo ũsakũaninĩ ũkĩte. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi witũ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ, Stephen Mũle aweta kana ũtongoi wa Kenya vala ũvikie woselwa nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Vai kũlya mbaĩ ya Mũkamba kwenda na yũmbany'a kũmũkũnĩa kura Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Nthĩ ĩno vala ĩvikĩte, nthĩ ĩno vala ĩvikĩte, vala ĩtiĩlwe Raila. Mũndũ ũla ũtonya ũmĩũngamĩa na ĩkatw'ĩka ĩkasyoka nthĩ ĩngĩ nĩ Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Gen Z ĩso twauma mathikonĩ, nũndũ ĩnaĩ nake mathikonĩ Kisumo. Manamwĩie Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, kuma ũmũnthĩ tũikakwone ũya ũtelinĩ kana ũya ovyo ovyo, ũĩsaa lĩu wa kĩveti kyaku. Kwoou when 2027? Where? Kituoni. How? Ume na nthĩ yonthe na andũ maku, mũndũ mũima, mũnini, wĩ kĩvandĩ, ũte kĩvandĩ, tũkatw'ĩkĩthya Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ. Ĩngĩ ĩkũlya atongoi kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtũngĩanĩa ene nthĩ vaa Kenya na kũwaĩlya ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe na makũlyo maingĩ. Nĩmwatũnengie mwana, Mheshimiwa Mũlembe, nĩtũũsũvĩa na tũinenga ũsũũ alũme asũvĩe nthĩ ĩno. Ũu nĩosania kĩla mũndũ kwa heshima yote, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na tũyũmbany'a nthĩ ĩno. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwongela kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩsa ũtiĩlwa ĩtina kũtambũka mũsyĩ kwa mũtũtia Raila Odinga na kũmakiakisya ũndũ mbaĩ ila ingĩ syĩthĩĩtwe itambũka kĩsionĩ kĩu. Kuna maswali nimeona kwa mtandao. Wanauliza jamii ya Wakamba, mtaenda kupeana pole kwa Raila lini? Mpango iko, hii wiki inakuja, wazee wa jamii ya Kikamba wakiongozwa na Mheshimiwa Ndoto wataelekea Bondo, wapeleke ng'ombe na waende wapeane pole kama zile jamii zingine kwa niaba ya hii jamii, kwa sababu kama kuna mtu alikaa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na alikuwa anajua siri zake za ndani, ni Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Vaa ĩngĩ nĩwamakany'a atongoi ala methĩĩtwe maineena ndeto syĩna kĩmena kana sya kũingĩanĩsya katĩ wa ene nthĩ, aimenda methĩwe na wĩthĩanu na kũneena kĩla kĩtonya kũete mũuo na kĩtonya kwaka nthĩ ĩno. Kuna viongozi ambao ndimi zao wakifungua ni kama wanakufa kesho. Nataka kuhimiza viongozi wote, tuliheshimu Raila akiwa hai na tutamheshimu akiwa kwa kaburi. Na wale tulitembea na Raila miaka 15, hatutaki upuzi. Naona watu wengine wa UDA wamekuja saa hii, wanaanza kulialia machozi ya crocodile. They are the same people who caused pain, caused dishonesty, and made sure Raila Amolo Odinga is not the president of this country. Kwa hivyo msituletee, na tutasimama imara. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩtiana na ũteti nĩ kana Ĩtui ya Kyeva nĩyĩendee kwĩkũmbĩla mũsyĩ wa Kĩtui ĩtina wa atandĩthya kũvangĩthya maandamano manene kwĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũmaomboea ivanda syoo kavinda ka kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya President William Ruto kauntinĩ ĩsu kũtongoesya sikũkũ ya Mashujaa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya nĩ kana ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na atandĩthya aa kumanĩa kĩko kĩu, maiweta ta ũkũno mũnene kwa atandĩthya aa na ala maumasya mũkate woo wa kĩla mũthenya ivandanĩ isu. Atandĩthya ala manomboangĩwe viasala syoo vaa mũsyĩnĩ wa Kĩtui ĩvindanĩ ya maũmbanĩsyo ma ndambũka ya President William Ruto Kĩtui yu nĩmavangĩe mĩatĩanĩo ya kĩtei ya wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi kumana na kĩo kyoo kũlea kwĩthukĩĩsw'a nĩ ngava sya silikalĩ. Aa menda kũmanya nĩkĩ manavetangw'e vate notice na nĩkĩ matanea ũnywa vandũ va kũtwaĩsya viasala syoo. Meiweta kana nĩmevĩte license sya mwaka mũima sya viasala syoo, ĩndĩ yu matũngiwe mũsyĩ vala matatwaĩĩsye viasala isu. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmoongana na atandĩthya asu na kũweta kana ta manavinyĩĩwe kwĩsĩla ĩtambya yu nĩ silikalĩ na kũlea kũmony'a vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo nĩ mavĩtyo na kũvinyĩĩa viasala nini ila ikwĩana. Atandĩthya maitũ ti criminals, na nĩ andũ hardworking, maũthũkũma maimanzĩa syana syoo. Na ethĩwa vanaĩ na vata wa kũmaumya nũndũ nĩ andũ mekalĩte katika kiosk syoo, maithũkũma vanaĩ na vata wa kũatĩĩa mĩao, nũndũ mĩao nĩkwasya nĩvaĩle kwĩthĩwa na notice ya 30 days, na ĩndĩ serikali ĩũmanenge vandũ va kũthũkũmĩa. Yu atandĩthya asu monthe nĩmaumisye kũla manathũkũmĩaa na malũngwe makekale mĩsyĩ kwoo, na mena syana, mena mĩsyĩ maoea, mena syana sikwenda school fees. Kwoou nonasye ũsu nĩ ũndũ ũtanaĩ waĩlu. Nĩtũ support ĩla twĩtaa urban development, kana kwakwa na kũseũvw'a kwa mataoni maitũ, lakini county government nĩsyambĩkĩwe sikĩusisya stakeholders na shareholders. Traders nĩ shareholders ala maĩlwe nĩ kwĩthwa incorporated katika decision. Kwoou nĩ ũthũku mũno kwona matinga makũka kũomboangĩa andũ kioski syoo. Manake manaomboanga ivanda sya andũ ma viasala, manaomboanga stages sya andũ ma bodaboda, manaumya mavia monthe vala andũ ma boda mongamaa matiwe thĩnanĩ. Yu twĩsũa andũ asu mena vandũ matonya ũtandĩka syĩndũ syoo ila manathooasya, na Mashujaa nĩthelile na matiwa mĩvuko yoo ĩte na kĩndũ, na nĩmanathĩtwe kana makanengwe kĩndũ. Nĩ mavĩtyo mũno. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nake nĩwaweta kana kũomboangwa kwa ivanda sya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ti kĩndũ imbya kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala waweta kana nĩyaĩle kũmanthĩa atandĩthya vandũ va kũkũnĩa viasala syoo kũte kũendeea na kũmaveta ũtee wa lelũ kwĩsĩla kĩthũi, kĩndũ kĩla kĩetete wasyo mũnene katĩ wa atandĩthya. Na ũndũ ũmwe nĩwĩthĩĩtwe wĩ vaa Kitui wĩna ũkyete mbanga mbingĩ. Nũndũ kũomboa kwa ivanda kwa Kitui nĩkwatumisye andũ amwe masya mathayũ, na ĩteti ivanda sikomboa, na nĩ ũndũ waĩle ũchunguzwa kwa nzĩa yaĩlĩte. Na ivanda itanamba kũomboa, andũ aa nĩmaumasya lĩu vau, na maumasya school fees vau, no manaĩle kũsiw'a ũkethĩa nĩmanengwa compensation, na mete ivanda syoo syamina kũomboa syomboa ĩvinda yana ata, na itũngwa kwa ĩvinda yana ata. Nũndũ wasya Kitui kĩingwa soko, na andũ mayaanĩa sokonĩ ma Kitui. Kwaĩte Kalundu mũthenya wa soko, wĩthĩa andũ mekinyangana, na angĩ makĩlĩte lelũ, na angĩ maandĩkĩte o lelũnĩ, na tomato na syĩndũ ingĩ syandĩkawa lelũnĩ. Na ũkĩtha ngalĩ kũvĩta vena thĩna mũno, na vena njamu nene mũno. Nũndũ ka soko nĩ kanini vyũ. Ĩngĩ nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩminũkĩlye mwako wa soko wa Kĩthombwanĩ ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wakwamie, vala waweta kana atandĩthya amwe nĩmatonya kũaleka kuma malelũnĩ na kũlika mwakonĩ ũsu na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vau. Ĩ vaa Kĩthombwanĩ yakĩtwe na yakwamie, myako nĩyakiwe na yakwama, na myako ĩyo yakwa nĩ kana andũ aa mekĩaa viasala vu. Na ĩsu nĩ failure ya silikalĩ, ti failure ya mwene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ athĩna akĩmantha vandũ va kũkuĩa tũindo twake, nũndũ wa kwĩthĩa soko ĩsu ndyaavina ũthela. Kwoou silikalĩ yalũmĩĩvĩla soko ĩsu, andũ asu monthe malika vu, nĩ kana ũkethĩa nĩyatetheka. Nĩkwĩthĩa nĩ mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩkie, na syamina ũtũmĩka, syaatethya mwene nthĩ. Nũndũ yeekie ũkwama, na yaĩle ũkwamũũa, yakwa mĩtũkĩ ĩthele vyũ, nĩ kana andũ asu malike vu. Na andũ mayaĩle ũlũngw'a matakwonw'a vala makũtwawa. Andũ maĩle kwonw'a vala makũtwawa, nũndũ andũ aa nĩmesaa, nĩmanyusaa. Na ndũmanenge lĩu, na ndũmanenge chochote. Wĩthĩa wĩmatesa, na kũtesa mwanadamu ti kũseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩseso ya kũthũima amũika ala maneyandĩkĩthisye na walany'o wa Nyota nĩyatwaiwa nthĩnĩ wa wodi syonthe vaa Kenya. Ĩseso yĩla yongamĩwa nĩ andĩki anene na atongoi asakũe silikalĩnĩ nene. Ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya ũmũnthĩ, amũika ala makwoswa makanewa livoti kyumwanĩ kyũkĩte, vala meũkwata silingi 50,000 kwambĩĩsya viasala. Kwĩanana na mwandĩki mũnene mũveanĩ wa ũkui Mohamed Dagaha, nĩ kana walany'o ũũ wa Nyota ũvanĩĩte kũthĩnĩkĩa mavata ma amũika na kũmokĩlya kĩũkwati, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa ũkui Mohamed Dagar kavindanĩ kala weethĩwa ethũima ĩseso yĩĩ nĩwaweta kana ala makũvikĩĩa kwoswa makakwata livoti kyumwanĩ kyũkĩte na kũnewa silingi 50,000 kwĩ amũika 100,000 nĩ kana kwambĩĩsya mawĩa ma wendi woo. Once we are done with this verification exercise, the successful applicants will be notified from next week. The Nyota project has different components. This is one of the components where each successful applicant will receive a grant of 50,000 Kenya shillings, and this grant will be given to 100,000 successful Kenyans around the country. It is also a project that will encourage the culture of saving, which we need to inculcate as a nation. 12% of the proceeds of this grant will be saved for the particular youth. Nũkũweta kana nthĩnĩ wa mũlati ũũ wa Nyota nĩmakwĩthĩwa maimamanthĩa mawĩa na kũmatraina amũika mbee wa 600,000 kũkwata ũtũĩka wa ũtũmĩi wa system imbya ya kĩmĩtandaonĩ ya kũthooa na ũtũmĩi wa ilovia kana e-procurement system, o vamwe na kũkwata mawĩa mĩvĩanĩ ya kĩselikalĩ kwĩ ala mena ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. This is not the only program that is there under the Nyota project. We also have different other components of this Nyota project, including the training of over 600,000 youth to the new electronic government procurement system, where youth will be able to be trained and also, you know, apply to different available opportunities for the project. There is also another component called the on-job experience, that is the OJE, where we'll be able to formalize the different skills that youth have acquired without any particular formal training. Yu mũlati ũũ wa Nyota nĩwawetwa kwĩthĩwa ũvanĩte kũkĩlya amũika kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa. To ensure that the issue of the youth needs and the youth bulge that we have in this country is addressed. Today, for this Nyota project, we are going to do a verification exercise of all those applicants from 1,450 wards across the country. There's going to be a verification exercise of all those that have applied, followed by an aptitude test for those who have already not done so. As you are aware, the registration of this project has closed. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ maũvoonĩ ma Nyota nĩ kana mbee wa amũika 500 kuma wodi kĩvathũkangan'yo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũthũngũlũlwa kwa amũika ala meyandĩkĩthĩtye na walany'o wa Nyota. Ĩseso yĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na yatongoew'a nĩ Harrison Mulwa Kamweti, ovisa wa amũika kĩlĩonĩ kĩĩ, vala aineena na andĩki ma maũvoo wasya kana mavanĩĩe kwosa amũika 70 kuma kĩla ward kũtetheka na walany'o ũũ. Amũika ala makoswa ĩtina wa mũthũngũlũlo ũũ makakwata ilovia na kũtw'ĩka kana sya kũtw'ĩka na maivikĩa na kwĩyendeesya kĩviasala. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Osea Kĩmanzi, na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ĩtina wa ĩseso ĩno, Harrison Kamweti, ovisa wa amũika na ũla watongoesya ĩseso ĩno, nĩwasya kana ĩtina wa mũthũngũlũlo ũno, amũika 70 kuma kĩla wodi nĩmo makwĩthĩa maitetheka na walany'o ũno wa Nyota kuma kwĩ silikalĩ nene. Harrison Mulwa Kamweti, athũkũmaa Ministry of Youth Affairs as a youth officer. Nĩ kana tũsisye kana mũndũ mwene ũla wa apply nĩwe, na kana details syake syĩ sawa, na mamina kwoswa makatũmĩwa details, makatũmĩwa messages kwĩsĩla nambanĩ syoo sya simũ. Nũndũ na kĩla ward twenda na rika 70, 70 kĩla ward. Ũu wĩ vo, ovisa ũũ nĩwongela na kwasya kana amũika ala makoswa nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũno makanewa ilovia o ũndũ ũmwe na ũtw'ĩka wa kwambĩĩsya na kũendeesya viasala. Makanengwe masomo, makasomethw'a maũndũ ma viasala. Namo amũika ala mevikĩte nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũno kwĩ ũmũnthĩ meĩ na ũũ wa kũweta. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dominic Mwaniki, nĩ mwana rika kuma vaa Mwingĩ Central. Noosa mwanya ũtũngĩe silikalĩ ya Kenya mũvea, nĩkwĩthĩwa nĩmwonie nĩ ũseo mũnyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩwe na verification ya amũika ala makũapply kũkwata mbesa, na nyie nĩna wĩkwatyo mũlũmu nĩkwĩthĩwa nĩnĩsĩ amũika ano mathi training nĩmothi ũkwata skills sya kũmaendeesya kũkwata ũtonyi wa kũthũkũma makwate mbesa meyũkĩlye. Tũngĩa mũvea silikalĩ ya Kenya nũndũ wa kũete nini ĩsu ĩkwĩtwa Nyota Mwingĩ. Twĩvoya Ngai atethye twĩke ata tũvĩte nini ĩsu, mũtiani ũsu. Project ya Nyota ĩla ambapo nĩ kũtetheesya ana youth kwĩendelesya biasharanĩ syoo. Twĩ ala tũusisya ũmũnthĩ ũũ, ala twa verify ũmũnthĩ ũũ, nĩtũũthi succeed mbee na kũkwata mafunzo ala maĩlĩte ma kũjiendeleza katika business sitũ. Nĩ ĩseso ĩla ĩvikĩtwe nĩ mbee wa amũika 500 kuma wondinĩ kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Twĩ o maũvoonĩ asu nĩ kana mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwenda silikalĩ yongele ilovia ila siũnengwa amũika mũvangonĩ wa Nyota kuma 50,000 nginya 100,000 kwa kĩla mũndũ kwĩyandĩka na kũandĩka amũika angĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nyoro nĩwathesya kana walany'o ũũ ũũngamiwe nĩ vengi wa nthĩ yonthe kana World Bank na ti silikalĩ ya Kenya. Aitũla mũtĩ atongoi amwe silikalĩnĩ nũndũ wa kwenda kwĩyosea nguma na walany'o ũũ. Ben Mwaka na ĩlivoti. Ndindi Nyoro nĩwomba kĩw'ũ kĩthithu mũvango wa silikalĩ wa Nyota, aiweta silikalĩ ĩlikĩlye ũteti mũvangonĩ ĩtaumĩtye mbesa ona imwe kũũtwaĩsya. Nĩwalũmĩlĩĩlya ĩĩ nĩ program ya vengi mũnene wa nthĩ yonthe, World Bank. You might think the government is very invested in it. I want to make it very clear to Kenyans and the Kenyan youth. The Nyota program is not part of the revenues government collect. Is not, also not part of the debt that I keep talking about. The Nyota program is a program fully funded by the World Bank. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩ Nairobi, mũyumbe ũũ wa Kiharu nĩwathingĩla mbesa ii siũnenganwa nĩ nini mũno, na silikalĩ nĩyaĩle kwongela 50,000 ingĩ ĩũlũ, no kana kũnenga amũika aa ilovia syĩ na ũito wĩ kavaa kwambĩĩsya viasala syoo. Instead of giving the young people of Kenya 50,000 shillings, which is coming from World Bank, why can't the government match the 50,000 so that we give the youth of Kenya at least 100,000 shillings to start their businesses, so that as they dispatch the entire government to take political capital out of our World Bank program, they at least pay for it. O na ũu wĩ vo, nĩwakũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa alimũ na athũkũmi manyĩsyonĩ sya ĩũlũ, aiweta nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona silikalĩ ĩtakwetye ũu kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ imanyĩsyonĩ ii sya ĩũlũ kĩendee kũtambaĩka. The money that the lecturers are requesting and the members of KUDHEIHA is 7.9 billion Kenya shillings, which is covering up for several years. And therefore, we are asking the ministry concerned, the Ministry of Education, and especially the part that handles the higher learning, and also the National Treasury. Please stop taking our universities into a circus. We need this money sent, we need the arrears paid to the beneficiaries so that our institutions of higher learning can go back to business as usual. Ndindi Nyoro ĩngĩ nĩwaumanĩa mĩtũmĩle mĩthũku ilovia sya mwene nthĩ sya NSSF kwaka malelũ imbya wĩvo ũla ũvanĩĩwe kwakwa wa kuma vaa mũsyĩ Nairobi nginya Nakuru, aiweta vaina ũĩkĩĩthyo kana ilovia ii ikatũngwa nĩkwĩthĩwa na lelũ wa expressway vaa mũsyĩ Nairobi, ũla wakiwe kwa nzĩa ĩvw'anene na oĩ kwa oyu nĩ wasyo mũthei. The Nairobi Expressway is making losses, is actually widening the loss. With the traffic we see on the road, it is making losses. We cannot subject Kenyans who use Nairobi-Nakuru highway into paying for the road, yet they already participate in paying taxes and also paying levies like the fuel levy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ yu nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ, na ndaetete ũthyũmũonĩ, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa Nyota, na tũkũlĩtye silingi 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ yĩ ngwatanĩo na World Bank kwĩsĩla walany'onĩ wa Nyota kwa amũika 70 kĩla ward nĩsianĩte kũvĩndũa mathayũ moo. Na ĩndĩ maũtũmani amwe menyu, ndanamba kwosa ũthyũmũo, ve mũndũ kwasya, etawa Philip Mũlili wa Kalawanĩ, easya mbesa isu nĩ nini, nake ũngĩ asya aiee, nĩ mweũ mũnee kuma, kana mũnee kuma Mbũkũnĩ Kalama, ũsu easya aiee, mbesa isu nĩ nini syĩsa ũvĩndũa mathayũ ma amũika. Ũngĩ nake akasya, Mũtongoi TV, mbesa isu nĩ nini mũno, mongele ivike 100,000 o tondũ Nyoro ũkwasya. Nake ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, mbesa sya Nyota mũndũ akaitũmĩa nesa no imũtethye. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Ve maũtũmani angĩ elĩ vaa ngwenda ũsoma nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ. Ve ũmwe ũkwasya, Mũtongoi TV, ithyĩ kũũ Kakeanĩ tũinamba kũsyona, na mbesa isu syatũmĩwa nesa no ivĩndũe maisha ma amũika nĩ kĩsinga kya ũteli ngalĩko sya Kakeanĩ. Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe wa mũthya, aiee, Ruto anadanganya Gen Z ndio wampigie kura, lakini yeye ni one term. Kalonzo tosha. Ni Richard Mutuku kutoka Matu. Na ĩndĩ woni waku naku nĩ wĩva? Kana 50,000 nĩ mbeanu, kana syongelwe ivike 100,000, o tondũ Nyoro ũkwasya? Isu 50 no ivĩndũe mathayũ ma amũika. Maũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu matukanĩ. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722533833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket, kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya na ndiũnengelele ĩmwe katĩ wa livoti ila twĩmĩnengete wĩto nĩ kana komitii ya ũiiti mbungenĩ ya Senate nĩyatambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, vala maelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ maũndũ ma ũiiti matwaĩwe sivitalĩnĩ ũũ. Ĩngĩ nĩmakathĩa ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ, maiweta kana masyaanĩsya na masivitalĩ kana masivitalĩ ala angĩ wĩoneka ũkũnĩte matambya manene mũno. O na wĩ o vo, nĩmaelesya kana ve na vata wa silikalĩ kũlũnga maũndũ ala matialĩte, na mũno sivitalĩnĩ sya Level 4 na Level 3, nĩ kana maũndũ ma ũiiti maĩle masivitalĩnĩ onthe. Dan Mwongela na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ndambũka vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, komitii ĩno ya maseneta nĩyaelesya kana maũndũ ma ũiiti nĩmaendee kwĩanana na wĩkwati woo masyaanĩsya na ndambũka ila ingĩ matwaĩĩsye kauntinĩ ila ingĩ. This hospital is a representation of really what our country is. I could see what happened from independence up to around 1990, phase one. Then I saw phase two starting from, I think, 92 or something, came up to the year 2000, and then from there, that's what we see. Every single building that is here is here deliberately. The teams that are managing these facilities, and we have not had enough time to discuss everything. First of all, I want to thank you. You've done better than we expected. But you can do more. We believe that this team, they can do better. The place needs to be much cleaner. You look at your roofs, they're all coming down. If you go to the toilets, they're decent, but they are fewer. The patients, you see them, yes, but I see the gaps, and we are asking all of you, please fix the gaps. Tulianzia kazi yetu kuanzia kaunti ya Kitui, jana tulikuwa katika kaunti ya Makueni, na leo tumemalizia kazi yetu ya Eastern Region hapa katika kaunti ya Machakos. Tumezunguka hospitali iko Athi River, tumezunguka Mwala sub-county na tumemalizia hapa pia. Kwa kusema ukweli, mengi yameweza kushughulikiwa. Usafi pia tumeweza kuona. Tunaomba haikuwa kwa sababu tunakuja leo ikakuwa labda wameng'arisha ng'arisha, lakini mengi yameweza kufanywa. Hapa katika hii level 5 machinery zote zinafanywa, kwa sababu kule kwingine kumekuwa na changamoto, unapata ya kwamba mashine moja mbili haifanyi. Ile changamoto ilipo kidogo haswa ni ya madawa. Wa ĩvindanĩ yu nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩsye kũndũ kũla kũtialĩte nĩ kenda kĩvikie kũlũnga na maũndũ ma ũiiti kũtwaĩwa ũndũ maĩlĩte, na mũno mũno sivitalĩnĩ sya level 4 na ila sya 3. We will meet her. I want anybody who has a chance to speak to her to give her the encouragement that this facility might end up being what her legacy is about. It's a very nice facility. It has everything. It needs good gatekeepers. That the renal unit is well kept. People are being served very well there. We congratulate the governor for the effort. But then there is a challenge of the staffing. So the facility is understaffed, and I'm calling upon the governor plus his team to make sure that they do the necessary so that they can be able to employ the required number of staffs so that the people of Machakos can be served in the proper way. So I urge the governor, the leadership, the chair, the other departments to be so keen on outside the hospital in the referral. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtiana na maũndũ ma ũiiti, tũlike kĩsomonĩ. Wakatano ũũ, mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE nĩwamina kyumwa kya mbee ĩtina waw'o kwambĩĩa wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ. Kauntinĩ ya Makueni, ĩseso ya kũwĩka yĩendee nesa, vala mbee wa amanyĩw'a 50,000 kauntinĩ ĩsu me katĩ wa amanyĩw'a 996,078 ala mekalile mũtiani ũsu vaa nthĩ ya Kenya. Sukulunĩ wa St Joseph's sub-county-nĩ ya Kibwezi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa masukulu kenda ala manambatiwe ndeve na kũtw'ĩka national schools kauntinĩ ya Makueni. Ũsesei wa mũtiani ũsu wa KCSE mwaka ũũ nĩwongelilwe. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩw'o mũuo ũũ na ũkilu ũla tũkomanie naw'o kavindanĩ kala tũtonyelele sukulunĩ wa St Joseph's Kibwezi kauntinĩ ya Makueni kũthũima ũndũ mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ ũendee. vala amanyĩw'a 276 ma sukulu me katĩ wa amanyĩw'a 996,078 ala mekalile mũtiani ũũ vaa nthĩ ya Kenya. Kumana na maũsũngĩo maseo ma myaka ya oyu mĩvũthũ mĩvĩtu na kwambata ndeve kũtw'ĩka National School, amanyĩw'a aa mayonany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mbeange mũtianinĩ wa mwaka ũũ. Personally, I am targeting a minimum of B plus as a grade, and the teachers have really done a good work in preparing us for the national exams. So we are confident that in whatever target we've set at the school and as each individual of St. Joseph's Girls will be able to achieve it. Last year we had a target of 8 points, but this year it's 9 points. This is because we are planning to do everything differently, especially the grades and also the school mean grade, and to prove that we were promoted to national school because we deserve it and it was not out of favor or mercy. As being a national school, I think that we can manage to get our target 9.0 plus, and through the mercies of God, yeah, I think we are ready, prepared to get that thing. Austin Matheka, mwalimũ wa Kĩswahili kĩlasinĩ kĩĩ, vamwe na mwalimũ ũla wĩthĩĩtwe aũngamĩe kĩlasi kya Form 4 sukulunĩ ũũ mwakanĩ ũũ, Gabriel Ndunga, namo mayonany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE mwakanĩ ũũ. Mwaka jana tulipata alama ya 10, na mwaka huu, pamoja na idara ya Kiswahili, pamoja na Bi Kilonga, Bi Wambua na walimu wengine katika idara, tunaamini na tuna matumaini ya kwamba mwaka huu tutapata alama ya 11.5 ikiwezekana. Wasichana wamejituma. Na the girls are determined, the girls are doing it. We want to do it better than ever before in St. Joseph's Girls. We want results that look like national results. The school currently is the national school, and the results must reflect national school results. Jane Mwinamo nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa St. Joseph's Kibwezi vaa aitũelesya mũvango wa kwĩkanga nesa mũtianinĩ wa mwaka ũũ yĩsianywa na myaka ya vau ĩtinanĩ. Wanafunzi wetu wamejitayarisha vilivyo kwa mtihani huu, kutoka kidato cha kwanza hadi wa leo wamejitayarisha, na main target ya 2025 ni 9.0 plus. Na wanafunzi hawa wamejiandaa vilivyo. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa St. Joseph's Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩminĩa o kĩsomonĩ nĩ kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a wĩthĩĩtwe ndũkosa masomo ma ĩũlũ kumana na ndĩvi syĩ ĩũlũ ila syĩthĩĩtwe syĩtuma ona amanyĩw'a amwe matiĩla masomo moo katĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala amanyĩw'a ma imanyĩsyo syĩ kĩvathũkany'o sya ĩũlũ maineena ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia makũlya silikalĩ nene yĩkĩe mawalany'o ma kũnengane mĩkovo na syeki sya basarĩ nĩ kana kũolanga syĩko sya amanyĩw'a kũtiĩla masomo katĩ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ amwe ma atongoi ma maũndũ ma kĩsomo ala maelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa maũndũ ma kĩsomo na ũito. Dani Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. Amanyĩw'a maineena ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium nĩmaelesya kana masomo moo methĩĩtwe me mũisyonĩ kumana na silikalĩ kwĩtha ĩte ũnyaĩĩkya ilovia kwa sukulu ii sya kĩmbene ũndũ matoeeasya mawalany'o asu sukulunĩ ila sya silikalĩ. Tunapata changamoto kama unaona kwa upande wa nini, mitihani, wanafunzi ambao wanafanya mitihani ya TVET na KNEC, hao hawapewi mikopo. Mikopo inapewa watu wa KASNEB peke yake. So unapata watu ambao wanafanya mtihani wa KNEC wanakuwa na changamoto, wanakosa fee, wanakaa nyumbani kwa muda mrefu. So hiyo serikali ikasaidia ku increase bursaries na pia kupea wanafunzi something small kuweka kwa mfuko inaweza saidia. The government should not choose, like, if you come from a university or a college, they should equalize the bursaries. Yeah. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala amanyĩw'a maendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa silikalĩ kũendeea na ũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo na kũnenganae ona basarĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe na amũika ala menda ũlika imanyĩsyonĩ ta ithi sya ĩũlũ mainetha mainyamaa. Despite the school offering us bursary, we are requesting the government to intervene so that they can assist others. Kĩĩ kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya 14 kya sukulu wa MIT kĩla kyatwaĩwe vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium na kyavikwa nĩ maovisa me kĩvathũkany'o ma maũndũ ma kĩsomo kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. The world outside this ceremony will therefore test you in ways that the classroom could not and was not meant to prepare you for. What was in the classroom and what you will start encountering, you may not necessarily have been prepared for that. But you've been prepared adequately to confront those challenges. Shortcuts in life, substances that are easily abused to escape what looks like a difficult time, they only steal your future. I want to encourage you. Stay the course and persist. It will work. Stay the course and persist. It will work. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntinĩ ya Masakũ. O kwa mĩtũkĩ, amwe ma maũtũmani menyu kumana na ĩkũlyo yitũ kana 50,000 nĩ mbeanu sya amũika kwĩyũkĩlya ila siũnenganwe mũvangonĩ wa Nyota. Ve mũndũ ũkasya, woni wakwa nũseo kũnengwa andũ, ĩndĩ syaĩle kũnenganwa kwĩsĩla mokonĩ ma anene ma vengi na ti silikalĩ. Nĩ Paul Ndũnda, ngalĩko sya Masinga. 50,000 nĩ mbingĩ, wĩna akili nĩ Martin kuma Ũtangwa. Mũtongoi TV, mbesa isu syongelwe maisha me ĩũlũ, iyĩkĩa viasala nĩ Buda, ngalĩko sya Katanga. Ũngĩ akasya maĩlĩte kwongela amũika angĩ 70 kwa kĩla ward mavike 140 na mainengwa 50,000 tu. Nĩ Nora Nzilũ, ngalĩko sya Ũtwinĩ. Nĩkwatĩ Ũtwinĩ ĩsu nĩ ĩla ya Nzangathĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Maũtũmani angĩ o mavũthũ, Mũtongoi TV, mbesa isu nĩ nini mũno ĩvindanĩ yĩĩ uchumi wĩ ĩũlũ mũno. Nĩ Nathan Mũtiso kuma Nzoweni Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Masakũ. Na ĩndĩ andũ elĩ ma mũthya, Mũtongoi TV, lovia isu nĩ nini, asisye ongelange kĩndũ, na ĩndĩ mongele ivike 100,000 kuma 50, nĩ 50,000 nĩ nini, nĩ Kyalo Nzioka. Na ĩndĩ twĩvika vau, saa 3:30 nĩngũka ĩngĩ na maũvoo angĩ mevo ma mathaũ na Daniel Nzomo kwa oyu. Twĩvika vau nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko.